Honikkáre nohoiyúm, añára dánor bútore soil asé dé en hoiyaré. Híba eggúa zibá kéla kélora, íba ektalabi goródde kiyólla, tuáñra honnúa, aina asé né, góror mazé ainar muúntu zaiyó, zai baade nizoré nize saiyaré aina hoóde híyan hákikot no, cókol hoóde híyan hákikot. Aina sai baade cókol loiyaré hákikot buzí faribá dé, ná bóle honnúa ki goijjó dé, ki añzi zagói dé statement híyan tuáñra no fadde kiyólla hín forok gorí faribá. Umeng Jaber hoódde híba Dháhar mazé táke, koumor ma Fatema ki goijjé, sabut ki? Cezauddin bái hoódde híbaye koumolla ki ham goijjé, hotún olloti goijjé, hoddúrot goijjé, koume hon hálotot deikké, héndilla ekkán buzí faribá, zainto soór en hoódde óile. Te eggúa zibá dherama kélora, ehón uggúa wokto aiccé dé, Ruáingga koumottún ham hon torika loiyaré gorá foribó dé híyan koume apnai félaiyé, ziín híjorotor zobinor mazé asé, hítara ekkán rasta torika apnai félaiyé. Hér bútore ziyán path golai dito soó tuáñra, ehón Bangladecór zobinor mazé hár faijjattún, hár zagattún, hár torikattún keéngorí zaa foribó, hók keéngorí luwa foribó, endilla ekkán torika, endilla ham ói zargói. Wokto híbar mazé Bangladecór zobinor mazé hár cókolor mazé manúic asé, hár cókolor manúic asé, mastor asé, moloi asé, dhaktor asé, baade faitar asé, hár cókolor manúic de hámaha tákibo. Te hé hísafe tuáñra zibá uggúa ektalabi cúru gorí doóra, dhak loiyó fán gorí aré, Arkanor dhak loiyó fán, tuáñraré hone dhak dibo hoiyó fán gorí aré, tuáñra uggúa zibá ektalabi cúru gorí doóra, yían cúndor no. Age ainar muúntu zaiyaré, tuñí honnúa, tuñí koumolla ki goijjó, Cezauddin hoódde íba honnúa, híbaye ki goijjé. Héen óile Cezauddinor itihas asé. 10 bosórot Cezauddinor itihas asé dé, Cezauddinore Arkanor zobinor mazé gairot zinda gorí diyé dé uggúa zibá murubbi asé, híbaye ekkán ham diyé, ham híyan híbaye hók adai goijjé. Ehón híba bifotot mazé, baikka híyan Allah gorór, no híyan Allah gorór, Allahu alom hoóide no farir. Lekin kisudin age uggúa manúic Saudi Arobor mazé táke dé, Abu Majed bái hoódde híbaye kisudin age ekkán sabut diyé. Amirul Muhtorome hár woktot mazé hoitó dé, uggúa endilla endilla uggúa hásti, ótiya híba ibáya. Mani politically ham goré dé, ARSAr mazé héndilla hodún manúic asé hoiyé dé, hér bútore ibá uggúa yá hén hoiyé, hén óile kessú tani tuni aré, yíanor mazé buzí luwa foitté yá. Toi híbaré ehón bok gorí attack gorór hén hoódde óile age tuáñtte tuáñre ainar mazé saiyaré, ainaré hákikot no buzibá, tuáñr cókoloré wafes fisottí dekó dé, yíanoré hákikot buzibá, tuñí ki goijjó? Tuñí hoddúr goijjó? Ar tuñí uggúa zibá ARSAr bonnai goróra eriya, mani añára bútoror hóbor honikkáre no hoiyúm, tuñí Cezauddin báiyoré attack goijjó dé, yían bútoror order loiyaré, mani dánor bútore soil asé honikkáre no hoiyúm, endilla zibá gorór, híba koumor muúntu ektalabi gorí doódde. Cezauddin bái hoódde híbaré Amir sáb ekkán ham diyé, Cezauddin bái hoódde híbaye koumolla ham goijjé, ham gorér. Te hén óile bái híbaré zodi tuñí attack gorór hén hoódde óile tuáñr attack, personally attack goré zodi bútoror bazai dór hén hoódde óile tuñí uggúa bicí lamba plan loiyaré gorór. Plan yían koume kamiyab óito no dibó, kiyólla koumottún hók lagedde, hók hoóde híyan lagedde, hattú ze hók siné hítattún. Hók hoóde íba añáttu zendilla hók lager, ar báitte hók lager, añáttu zendilla matibálla, báfibálla, support goríbálla, hémayot goríbálla, añáttu zen hók asé, arek zonottú hók asé. Arkanor zobinor ham fura koum miliyaré gorér hén hoódde óile 2 mac no laibo goijjá ói zaitó goi. Te hé hísafe bekkúnoré buzáiyaré odot mazé aníballa, buzáiyaré sóiyi mazé aníballa, héndilla ekkán hók bone dé. Itaré ham gorér, itar ham añáttu gom no lager, itaré ham gorér, itar gin añáttu gom lager, Bormacor yó gom lager, hén hoódde óile bái ói zaibó goi, uggúa movement maincór yó zodi gom no lager, hén hoódde óile ite ducmon ói zaibó goi, héndilla no. Héndilla no, íba kéla, híba no kéla, yó dánor bútore soil asé dé, añára hoi fari, hé soil háiyaré Allaye añáráre dhoóñr goijjé dé. Toi kéla zibá kélor, híba bodoli diyaré kélo. Baade honnúa zite, honnúa háre, U Cómong hoódde híba, zibá Jaber. Jaber hoódde híba ki fura Ruáingar mukabalat tíyai dé niki íba? Fura Ruáingar mukabalat tíyai dé niki? Tíya garai diyé dé íba honnúa? Tíya garai diyé dé híba honnúa? Yáni Jaber zitilé fura Ruáinga zitte fán. Cezauddin bái ziter hén hoódde óile ín ki hoódde? Toré tui sinós na bái? Sinse na. Ze zagar mazé speakeror mazé engorí fú diyar oçá hoto boyan niyolonne saiyar háddic a hoijjé. Te tui fura koumor hókolla buli hoiyaré ar uggúare zibá mani dánor bútore soil asé honikkáre no hoiyé, hoiyé maincóre plan dódde íba keén? Speakerottún eçá hoto fú diyar, oçá hoto awas niyolonne, boyan niyolonne, rát diyaré saiyaré abbar engorí átot tala soódde manúic. Kiyólla en goródde mor ká hosé? Rohingya dhak loiyé de íba honnúa, dhak loiyé de íba honnúa. Hone gorí faribó, hone gorí nofaribó, héndilla ki laisens hátte asé de? Hár kiyótte hók asé ham goríbolla. Tuñí ham gorór héng hoódde óile tuñí goró. Jabere ham gorór héng hoódde óile Jabere goró. Tuñí bítoror hotá hoiyé, bítoror amol ere oçá logói bítor hoóde íba honnúa, haijjar bítore náki dhulor bítore? Hon bítoror hotá hoódde? Hon bítoror hotá hoódde? Tui loi bítor loi taalukat ki? Jaber loi bítor loi taalukat ki? Bítore asé de maincótte gal nái de né? Hé? Zuban nái? Hoói nozane? Nohoitó? Dharama hoitó zaga nohoódde né, dharama hín nogoró. Dharama hín nogoró, ARSAr ekkán Rohingya koumor ekkán ham, ziyán ekkán sóiyi torika loiyaré program óiye, híyanor mazé attack nolagaiyó né. Hé noni? Cazauddin báiyoré attack gorá diyé dé, bítottun héng hoiyaré zibá dánor bútore soil asé, honikkáre nohoór héng hoór, híba koume buzí farer, ehón októ ubá no. Híba hoón mani ek talabi gorí do. Umong Jaber, Dhakar mazé táke hoiyé Bangladecót. Ar uggúa Husen Arkani, Amerikar mazé táke. Ar uggúa bái, Australiyar mazé táke de Cazauddin bái. Cazauddin báiyoré bonnai goríbolla uitará duizon gunda boniyaré aiccé. Koume itaráre sabut mager héndilla mikká loiyaré kessú mamala dahá zar. Te mui kessú hotá hoitó somodde báiyain. Arkan hoóde híyan honikka dhak noloto. Arkan hoóde híyan honikkor, añárar decór mazé hobor asé hoóde dhak loito saila. Toi hé hísabe hono fura Arkanó social media mazé dhak lo nohó zani. Arkan hoóde híyan honikka dhak noloto, Rohingya koumolla honikka dhak nolo. Zetará koumor mofat loiyaré ham goríbo, hítarattú ham goríbolla hók asé. Zetará wotónor mofat loiyaré ham goríbo, hítarattú ham goríbolla hók asé. Uggúa maincóre thani dóron, bodnam gorón, híyan honikkolla hók nobone. Zibá Husen Arkani Amerikar mazé táke de náki, keénde hoine aró Amerikat táke héng hoór. Bái, baró hoitó saidde, macállah, tuñí zin hotábattára hoór, tuñí kéla loiyaré ódede, bítoror, añára bítoror mamala loi gorídde, aññí bítore eén gorídde, bítore ondilla gorídde, ezzonolla bóli bekkún borbad diyum niki, dánor bútore soil asé de honikkáre nohoiyúm aññí. Híba zibá goróra, híba goródde koumor nozoriya bodoli doódde. Dánor bútore soil asé de honikkáre nohoiyúm. Dánor bútore soil asé de hín háiyaré Rohingya koum dhoóñrodde. Rohingya koume ruthi háile fet nofure, ítarattún ódde bátolla fet fure, raitta gúmottú uçí bákka fore. Te hín dánottu niyalaiyaré hádua. Tuñí zibá eré dánor bútore soil asé, honikkáre nohoiyúm héng hoóra. Añára tuáñra engóille bóli aré, tuáñra añáráre hoiye, añáre mani gail doódde, bót boródde, híyan gorór bóli ki aññí bítoror hotá hoiyúm niki, héng hoór héng hoódde óile tuñí hondilla gorí maródde, íba koume buzíbo. Te hotálla hoitó saidde, zibá kéla kélor, hín nokélaile gom óibo, tuáñre tuñí ainar muúntu saiyó. Tuñí zibáre attack gorór, goijjó, híbattú ekkán hók asé, híbaye koumolla ham gorér, ham goijjé, hé hísabe. Toi tuáñttún mone hoódde óile tuñí koumor mofat loi tuñí yó goró. Hé né? Toi tuáñre bítottun ejazot diyé fán, tuñí bítoror namó mazé mazé dóro, dánor bútore soil asé de honikkáre nohoiyúm héng hoó, baade yó, íba ki goródde bái? Tuáñre, tuñí ARSAr bonnai goródde falla. Bítore hoilé ki hoóde dánor bútore soil asé, soil honnúa bekkúne hoi fare. Te hísabe tuñí zibá uggúa kéla kélor, híba koume híyanor mazé